Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-akini, anda kan ad d-nini yella-d umaynut ass-akini n wass n ttlata, 18 yennayer 2022, di terbaɛt n JSK. Deg wawal i d-yewwi uselway Yazid Yarican deg uɣmis n Compétition i d-yeffɣen di tṣebḥit n wass-akini, amyurar Mujib Qasem, akken s-qqaren, ad yili qrib ad ifak weɣrum-is di la JSK. Mass Yarican yenna-d akken ad ttrajun yimḍebbren ad d-yuɣal, ad mlilen yid-s, u ad frun tamsalt-is. Yazid Yarican yenna-d akken di lfayda-s ad iruḥ di la JSK, u mu yeqbil ara ad yefsex amicalement, akken qqaren, tamsalt, ad yili ad t-reḍlen i ḥedd trebbuyaɛ, imahat berra n tmurt. Di tama nniḍen, yenna-d ad yexdem lmeǧhud-is akken yezmer merra, bac akkenni ad yeṭṭef, ad yeqqim, ad iqenneɛ Riḍa Ben Sayaḥ, ad yeqqim di terbaɛt n la JSK. Akken teẓram, Ben Sayaḥ bɣan ad tawi yiwet terbaɛt n Maṣer, iwumi qqaren, terbaɛt n Maṣer, iwumi qqaren Ismaɛiliya. Mazal tamsalt, yenna-d Yazid Yarican, tamsalt-is ad tefru di taggara n waggur-akini. Deg wayen yeɛnan Salim Buxencuc i d-yuɣalen ɣer terbaɛt n la JSK, Mass Yarican yenna-d d asleɣmay Ɛmara Swayeḥ i d-iṭelben akken ad t-id-nawi, u yenna-d négocier yid-s, u tecreḍ fell-as la JSK un contrat de résultat. Ilaq ad yili, ad d-yawi les résultats, mulac, bien sûr, ad ssiwḍen imahat, ma yella ur wwiḍen ara wayakini, ad ssiwḍen, ad fesxen leɛqed. Akken teẓram, Salim Buxencuc yurar di la JSK, ad yuɣal akkagi ɣef teɣzi n 18 n wagguren. I tama nniḍen, yenna-d Mass Yazid Yarican, ɣef akken weɛden-aɣ ad tbedd yid-neɣ yiwet tkebbanit akka n tmurt, neɣ une société nationale, meɛna ar tura ur d-yelli wara, ur d-yelli kra, ula deg wayen yeɛnan les sponsors neɣ imɛawnen s ttawil n tedrimt. Les sponsors, akken teẓram, d nutni i yettɛawanen tirebbuyaɛ bac ad aẓent ar zdat. Voilà d acu, grosso modo, d acu i d-yenna Mass Yazid Yarican di yiwet, neɣ un entretien, yiwet n temlilit, netta akked d uneɣmas n terbaɛt, bon, is Compétition, surfet-iyi. Voilà. C'est une petite revue de presse, nebɣa ad tt-id-nawi akkagi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.